Salam, selamat hari Minggu Madita, alas suasana tahun baru Eropa upasatami, selamat tahun baru Madita saluna. Jala selamat berkebaktian di Minggu Tasadarion, Minggu itu Januari 2024, Minggu Parjulu dung Epipanias, do tema ni kebaktiata ima debata napaluahon atau lau mempersiapkan kebaktiata pilihan matiki duhi tabe lau martia tangya kita satoki di bagasan rawat tabe. Tapuji itu atas yang ede pamujian buku ede nomor 74 ayat sada 1 ayat tolu sai marlas niroha kita. Sai marlas niroha kita. Saita puji maduhata napasai hondo sai ditogi hon Jesusi hita turi ai naung dicakun di bataka tahun bain anak kota Tuhan Yesus Rajata nama kongkong saude dirambutan di tanganna luluhut parhosabe Saina tulus doni dogna disaluhut Malaysia Mu ale pardosa mulunan sonang hamu Saina ihun masuara di Tuhan Pangubah rohamu Jakun Yesus itu asal paluaonla ton dibunasi yang dosa Di bagasan goar ni debata ama dot goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni Tony Purbadia, nama no palangit do tanoon. Amen. Pabuahamu matu borusion, idama nunga roha tuaon mi, idama ihutu ibana do upa sileononna, jala pamalosonna di jolona. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, nama no palangit doho tano,
Inorkon ni asini rohamdo, ubain sahat hami tuhuria na ibaruon. Lehom ma tuhuriam todim na badiai, dohot hamaolon sian ho, asalam rarat jalagadda harajaonmu di tonga-tonga ni hamion. Sailehom ma hiras ni roha tunaposom, maka tahon hatam, asalam dengan huriem marhite siani, pargugui mahami mangoloi ho di bagasan, hapor seaon na totong, asa manahan hami sa rodi ujungna, marhite-hite anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagaimana? Tak puji Tuhan atas yang mata acara nomor 4 buku nomor 290 lalu ya sada taba ayat tolu debataku do dongaku. Hatani tuata songon patujolo ni jamita di turpuk mingguta sadarion imana tersurat di Efesus 3 ayat sada 1 ayat 12 sona somal tajahama margati soring anon di ayat 12 hon rak majahai tak alani idoau Paulus ni Kristus alahamu akka si pelebegu molotung di begi hamu tohonan mangaradoti asini rohani debata na pinasahat na itu au paturete rohe kamu aisian pangukapodo di paboto tuau hahomion na utaringoti nakiningan laro macahai dapat tibangamuna pamangatusiku ihahomion ni Kristusi dang di pabotoh dope tuaka anak ni zolma diaka suduk na jolu alai nunga di papatari nuaeng tuaka apostelna nabadiai do tuaka panurirangna di bagasan todi Paboa do halak perbegu gabedongan panean jaladongan sadaging dongan satohap di baga-baga na di bagasan Kristus Yesus marhite sian barita naulii naung gawe perhalu ni doau sian pangaleon ni debata asini rohana natuau sian pakorhon ni
agogo onai. Tuau nau me sian saluhut akan abadiai dilehon asini rohaon mamaritahon tuaka sipelebegu hamoraon ni Kristus nasohado duani. Jala patorakon pangalaho ni tohonan ni ahomioni nabuni sian mula ni mulana di bagasan debata sitoppa saluhut. Naing marhite sian huruyai di patadahon godang ni ragam ni hapdistaran ni debata tuaka namar mulia jalan namar huaso di Banua Gijangi. Ido ditahi sian mula ni mulana gabe di pasaut di bagasan Kristus Yesus Tuhatai ramai tamajaha marhite hite ibana dapat hita hiras ni roha doh dalam masuk di bagasan roha napos nama kaporsiai ibana soni matan itu hata martua do akan manangion hata ni debata nau peopsa jala namangula hosa. Amin. Puji Tuhata sian mata cara Papi Tuhon bukuede nomor 422 ayat sada dot ayat 2 sian hurungan ni dosake. bagasan uduk do seret ni roha Roma hita tujolo ni tuhata lau mangido mangelehelek asesan ni dosata nagodangi baik na tatutuni mang naso tatutuni pei
mertangia kita jumolo di bagasan rohat tabi. Ale amanami jala debat tanami na di Banua Gijang pargogo na suatu dosan pardenggap basa doho jala ro di saliling nililing na doa sini roham sai marpamuati maroham di hajah nami jala sai unang be ingot akka dosa nami ai jok dohami mardosa maradopoko jala jot husungkuli hami rimasmu marhite sian pangalasion nami unang alang asini roham sai urup imahami ho ale Tuhan debata hatuaun nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosa. Songo sitong ni namangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomoro hakku mida hamatean ni perjahat. Nalomodo rohaku mida hamamulakna jala mangulu ibana. Hasangapom ma di debata na di Gijang. Marede narwastu tapuji tuhata sian mata cara pasapuluhon kuede nomor 127 ayat 2 dot ayat 4 Jehovah debatata do Oh
Tuhatta songo sulu dalat tungolu nai baru na dienet sian sada Yohanes 2 ayat 3 songo nomma hatani Tuhatta sianot do taboto naung tatadda ibana molo taraduti akka patikna songo nima hatani Tuhatta atong rak mangidogogo mahita tutuhan debata ale Tuhan debata sai pargogo imahami lau manglau nombar tuhatami amin. Puji Tuhatta marede tasian mata cara 10 tuluhon ede buku ede nomor 330 ayat sada dot ayat 2 BH naso merdame. Porsiau tai songna hirina tidak koni dongata sa porsiaun di luat portibion rak madok mahita ido ama pargogo na suatu dosan na mano palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tibu woni si Maria naga begabean si Antoni Purbadia andorang soabuan ido Tuhatta namana on nabernit di panguman silatus namate terpajal do ibana di hau pinor silang jala tua tu banu toru dong ditanom namulak mangolu di hari patoluhon namana itu surgo lahundul tu siamun ini bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pa imamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu do namate au porsea ditoni porbadia yala doksa da huria na badia huria hatopani halak Kristen akka na badia do dia sani dosa do dia tai nama dok mulak mangolu do sogo daging halak nong mate do dia nguluan nasora sudah amin. Abigima taban titing di minggu ta sadario. Kabegema tikting di bagasan nasaminggon. Tikting parbogason, tikting paduahon. Di hari Jumat tanggal 12 Januari 2024 maringanan di GKP Padang Bulan Medan naing majalo pasu-pasu parbogason ma Abednego Marpaung anak ni amata togap Marpaung nahinan tubuh ni inata situa Murniati Borusiahan na maringanan di Jalan Bunga Cempaka Tulu anggota jemaat GKP Padang Bulan masuk sektor 5 dohot orwana Meliana Sitanggang Boru Niamata Pentus Sitanggang
Ubuninata Megawati Bursitijak Sian Huta Galung Kecamatan Harian Boho Samosir, anggota jemaat HKBP Huta Galung Resort Harian Boho. Imatik ting namasa di tonga-tonga ni hurata di bagasan nasa minggon. Mared de mahita. Dameni di batana sumurung sia saluhut daroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta nahina holongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Hitana marpungu di bagas joron itu hatta nang na mengikuti ibadah melalui live streaming di bagas nasida B manang di dia pinasida maringanan adorok so hujaha turpuk jamita di bagasan mingguta sedarion pasahatok kuma tutong-atong-atta horas madita salutna prian itu hatta tabigima hatani di bata nagabe turpuk jamita di bagasan mingguta sedarion tarsurak mai di 2 Musa bidu onom ayat 1 ayat 7 hujahama di tonga-tongatta tapai hutihuk maka manginang dunginin na Jehovah matu si Musa idaom mumaanon si baenokku tu Raja Firaun
ay marhite-hite tangan nagugo luason na mahamulao. Jala marhite-hite tangan nagugo o jaron na mahamu sian tanona. Akup ni didok debatama tu si Musa, au do Jehovah ninna. Jala hupapatar au tu si Abraham, tu si Ishak do tu si Jacob. Margoar debatana sun hinagugo, alay dang di paboto-boto na sida yanggo goarhu. Hupahot do huhut padakku tu nasida, mangalehot tu nasida tano kanan, tano pai solatan nasida. Jalanunga hutangihon anggu-hangguk ni halak Israel, akkana pinarhatoban ni halak Mesir, jala marningot au di padakku. Dibaheni pabua matu halak Israel, au do Jehovah, jala parua rokku do hamu sian akka ulaun rodi ni halak Mesir. Jala paluau kudo hamu sian parhatobanan nasida. Jala to busok kudo hamu marhite-hite tangan na tol-tol dohot marhite-hite akka uhum godang. Jala ainok kudo hamu gabe bangsokku. Au gabe debatamuna asa di boto hamu. Au do Jehovah debatamuna na paruar hamu sian ulau rodi di Mesir. Ido sahatna. Damang dainang nang napasabulong marada sudehita na tumangihon jamita di bagasan minggu sedarion. Salah satu sifat ni Hazol Maon ima lupa. Jala salah satu sifat ni Hazol Maon maul do hita manangihon molodongat tamak kata itu hita. Ido bain na heado adong sahala na tua-tua salah opung-opung didok songonon. Dang lomoro hakku molo tabaru mula kapahopui inna buasa inang niku. Ay solo mabigit ritani babe inna. HP semakin godang perjalanan ningolu selamu ingin do hita marcerita tu akan humaliak kita. Songoni do rate inang. Aladang matua do piau, daung do beba hoppuku. Hurian itu hatta molo tapai hutihu nak kining mulai sian ayat sada. Dunginin na Jehovah matu si Musa. Idaomu ma annon si bahenokku tu raja Firaun marhite tangan nagugo. Jala di ayat 2 akup ni di debata matu si Musa. Au do Jehovah ninna. Jala hupapatar au tu si Abraham, si Ishak dohot si Jacob. Bahwa sebelumnya nunga dipapatar Jehovah hadirionna tu opuni halak Israel. Ngadiboto na sida isi do debata Jehovah. Alay mulai sian si Abraham, si Ishak dot si Jacob. Tulu generasi ate. Dung di laon-laon niari adong do 430 tahun hala Israel maringanan di Mesir. Roma aka sudut naupudi sudut generasi yang berikutnya. Dang diboto be ceritaon. Jala dangolo akan tua-tua maceritahon, mabaritahon. Songo dia marhitet hagugoni de bata boy opunasida malua si anak hamaolon. Jala muse dung mate si Joseph sahalak sian putra bangsa Israel. Roma raja nai baru nasomaboto. Jala tidak mau tahu dengan persahabatan atau perbuatan ni si Joseph paluahon ng bangsa Mesir. Alani di paporsuk-porsuk mana sida. Di paporsuk-porsuk Raja Firaun ma halak Yahudi. Akamanginang molo tabereng ta analisa di akka perdalanan ni ngolo ni halak Israel.
Menganggu kido halaki di dok ni tugas alai dang dibayad di son menganggu hina sida tu jauh badao dang diingok be asa alani dua kamanginang urok nak ning salah satu sifat manusia murah lupa jala salah satu sifat ni hazol maun dangolo mabegi pengalaman ni akan tua-tua anak asa hiado ruas ni huria madok tua songonon sudah sulit membina generasi muda sekarang ku cerita hom pada batu danahon natik di melayani kami di Badung kalau bapak dulu waktu di Siantar jalan kaki ke sekolah dan sebelum ke sekolah kami makan ubi aidang adong boras inna aham aidok danai salah sendiri kenapa lahir di keluarga miskin inna ngeri do labana matu sudut naneng roate gawe salah sendiri do inna selumoro hana pugo sa tinang dangarongi tapi itu fakta sejarah songonima bangsa Israelon dicerita hodonian alai dangolo mabigi akka sudut nauposo dipaluas di batana sida dipaporsuk-porsuk nian molotabereng di ayat sebelumnya nungalao si Musa dohot hahana si Aaron madapoton Raja Farao paloas majohami bangsa Israelon martangiang tu sadadolok asa husobbahami debatanami ninna alaya haduna masa kamanginang ahador reaksi manang respon ni Raja Farao daktot ko si inna malahan dung mulak si Musa dohot si Aaron si ajolo ni Raja Farao gabe di paretahom ma akka soldaduna supaya semakin ditindas orang-orang Yahudi molotajaha di bidulima ayat mulai sen ayat 10 sia jadi di ida kasituan hala Israel masori magona sida alai didok dang jadi orwammu siat tanotakko pinaulini songon siapari dungi dinaruar na siat jolo ni si Firaun didapotton na sida masih Musa dot si Aaron akka na jongjong madapotton na sida akka didok masai Jehovah mamarlulu dopak kamu doh manguhum ala nabi nahemuna hasomoron ni Raja Firaun. Nasida menganggap ala rosi Musa doh Aaron menghadap Raja Firaun. Gabe ima sikam mabarbar laporsuk diae hala Yahudi. Sangat terbalik akamanginang. Asa alani ido akamanginang. Molota bereng musa di ayat parpudi di bidu 5. Ai olat nidung bongot au tumobok Raja Firaun makkatai marhite-hite guarmi maksudna marhite guarni Jehovah gadda do jahatna tu bangsoon jaladang di palua ho bangso tu matangis do marsak do si Musa alani parsorion ni halak Yahudi asa alani didok debatama tu si Musa marhite jamitatta sedarion ida ommu ma akka si bahenokku tu Raja Firaun marhite tangan nagugo hurian itu hatta na hinaulongan dibaen uluan ni huriatta do nagabe ojahan sedarion debata paluahon Tuhan Allah membebaskan ahado lapatan nyonak kamanginang tetudak holan halak Yahudi na punya penderitaan, punya kesulitan. Kita masing-masing punya kesulitan. Kita masing-masing punya beban. Alai mau lihat matu debata. Boy do hita taripar siat tahun naburuki tu tahun 2024 tahun naik baru. Dangalani gugotta, dangalani malotta. Alai debata
napaluahok kita. Asa barita honot tamay. Unak tinggal baritai ceritai di tahun 2020. Kita mau transfer pengalaman kita bagaimana Tuhan membebaskan kita, menolong kita di tahun-tahun yang lalu. Barita honot tamay itu tahun 2024. Asa unang mago ceritai. Asa unak tinggal songop partading ni tahun naburuki. Bagaimana Tuhan menolong kita masing-masing di tahun yang lalu. Molonak kining didokon holad di papatar dope. Hanya dinyatakan. Molo di bahasa Indonesia dinampakkan. Sekarang mau dinyatakan. Aidang di paboto-boto nasida yang gogoarho. Dang di paboto-boto nasida yang gogoarho. Tidak kenal maka tak sayang. Ninna halak melai wate. Tidak kenal maka tak sayang. Wah kamanginang. Raolo do hita say mak cerita-cerita do kadongat tate. Na baru pa Jepang. Alay mau belum tentu kita terberkenalan. Sonari debata memperkenalkan diri. Tutong-atongan ni bangsona, bangsa Israel. Memperkenalkan dirion rikot, asa buah, asa tubuh, holong miroha. Akamanginang dakkolan na mangulu memperkenalkan diri. Naung modik pe diperkenal hodwate, ahamay do guarna, jujur ngolu. Asa binoto isi do na moddingon. Jadi rupanya yang hidup perlu dikenal, yang sudah meninggal pun perlu diperkenalkan. Asa binoto, songo dia do bentuk ni acara partuau ni namodingi, maka perlu diperkenalkan. Songo nima debata patadaho diri, aidang di paboto-boto nasida yang gogoarho. Ise do hurwa gorni Tuhani. Didok do marhite si Musa. Aku adalah aku. Aduh lapatan nyonati. Aku adalah aku. Artinya disiak kamang inang iya debata Jehovah hobar maitu hadirionna. Dan menurut guarna songom menurut tamu daun. Tapi namanya sesuai dengan keberadaannya. Songo dia dohura keberadaan di debata. Debata pargogo naso hatu dosan. Suku-sukun. Anggo pargogo naso hatu dosan do debata. Buasa pola ikon pakeon na si Musa. Lau makkatahon. Lau pabotohon guarni debata. Allah itu adalah Allah yang maha kudus. Kita tidak layak bertemu dengan Tuhan. Ido banai konro debata marhiti-hiti akan aposona memberitahon berita naudi. Ro debata marhiti naposona si Musa pabotohot tu Raja Farao. Yang go debata na husob bahami debata pergogo na suhatu dosa. Asaido akamanginang dipaloas debata martakang ngiroha Raja Faraun. Asalamu patar hagugoon ni debata dipatuduhon marhite-hite si Musa. Asa kamanginang soto ngadok kita nama dile. Orang Kristen tidak boleh tawar hati. Tuhan izinkan terkadang persoalan itu ada. Asa buah asa tatadda tuhatai pergogo naso hatu dosan. Imana naing ihutomotta di tahun nai baruon. Imana naing ingototta. Pengalaman kita bertemu dengan Tuhan di tahun 2023 atau tahun-tahun sebelumnya. Saya yakin kita semua pengalaman bertemu dengan Tuhan. Pengalaman bersama dengan Tuhan.
suku-sukun wain. Buado benon asa unang lupa ate. Buado benon asa unang lupa kita dalam perjalanan hidup kita bersama Tuhan. Ido ubain na molo hatabatak tidok may dibaritahon. Napaduahon disuraton. Suraton main na. Apostol Paulus marhite epistel tanak kining madokon bahwa pengalaman hahomion manang rahasia kuasa Tuhan ternyata tidak semuanya diberitakan kepada generasi muda. Imaulaw muna kanatoras. Imaulaw niya kanaw poso mabaritahon guarni tu hatay. Dang polay kong gabi, sudehita gabi, porhanger, gabi padita, gabi situa daw. Sesuai dengan talenta yang Tuhan berikan kepada kita. Asa ikon olo dohita dipakai debata. Pada dasarnya pada awalnya si Musa dangolo alaniaha ay didok ibana do bahwa dia merasa tidak layak untuk memberitakan firman itu. Molotajaha di ayatnya berikut ay pardila na halang doau ninna si Musa. Dia orang yang gagap bicara. Lapatannya di sini dia punya keterbatasan. Tetapi karena Tuhan itu maha kuasa, dimampukan, diperlengkapi Musa untuk memberitakan nama Tuhan. Ini yang mau kita garis bawahi. Kita diperlengkapi oleh Tuhan dalam memberitakan firman-Nya. Kita diperlengkapi oleh Tuhan ketika kita mau dipakai untuk itu. Adok ceritaku songonon. Kebetulan gudang akka pastor donga sikolakku tikiau di Filipina. Ada pastor dari Indonesia, adong beberapa dari India. Jadi diceritakan na sida mak, ay selaw dua tu konven niya lagi, meminta pengalaman. Jadi ada beberapa pastor dari India bercerita di sekitar konven kami di India. Ada banyak biksu biksu. Mungkin ada kita memereng biksu. Indikator na buah. Sadia bagak petahawa obuk naon wajib dicukur. Jadi mercerita ma akadongan pastoron diceritahom masongonon. Adong ma sebuah perusahaan namang gadis suri sisir. Bahwa perusahaan ini mau merekrut direktur marketing. Alai dengan ujian ikoboy manggadis suri tuak kabik sunak kining. Maralo dete tuak ka ibu-ibu anak boru cocok dora manggadis suri ate. Ima ujian na. HP holat tuluhala do naolo melamar. Walaupun dengan gaji yang cukup mantap. Jadi di interview ma natulu halakon disukum ma tu naparjolo. Berapa buah sisir yang Anda jual? Inna. Jadi dia lusi ma cuma satu. Bagaimana caranya Anda menjualnya? Tanya si pewawancara. Semua biksu marah-marah. Ketika saya menawarkan sisir itu, mereka marah-marah. Hado maksudmu. Leonom mutu hami suri inna. Aisa dong ngubuk na hami inna. Disukum mana paduahon. Bagaimana Anda menjual sisir itu? Saya berhasil menjual 10 buah. Saya melihat banyak peziarah di vihara yang rambutnya acak-acakan karena angin. Lalu saya usulkan kepada pengawas
agar membeli sisir untuk para peziarah. Anggona saya nak kining ternyata laku ala adong sia salah satu biksui ketombean. Nanti ujung na dia masih sirmi hilala menggarut-garut sima jujuk konina. Lalu ditanya pelamar yang ketiga. Jawabnya, saya berhasil menjual 1000 buah sisir. Ujungnya didok, mantap. Bagaimana caranya Anda menjual sisir itu? Dia katakan begini, saya mengamati sebuah vihara terkenal. Setiap hari ada banyak turis ke sana. Lalu saya mendatangi pimpinan biksu dan berkata, Guru, bila semua peziarah diberi tanda mata, souvenir, guru bisa memberikan sisir yang diberi tanda tangan. Lalu beliau setuju dengan ide itu dan langsung membelikan 1000 buah sisir. Pertanyaan, bila saudara mendapatkan tugas yang tampaknya mustahil, apa reaksi saudara? Mungkin mundur, mungkin pesimis, atau langsung menolak. Sebuah studi tentang pengalaman bagaimana orang Kristen pengharapannya dalam kehidupannya menentukan 85% kesuksesan, yang 15% adalah pengetahuan dan kepandaian, dan demikian pula dalam pelayanan pekabaran Injil. Statistik menunjukkan sekitar 90% orang Kristen adalah pasif dalam memberitakan Injil, hanya 10%. Buaka manginang ngadohot tamu memberitahon bahwa Tuhan kita itu sun hinagogo. Mungkin songosimu sado hitara godang alasatta. Mungkin simu songosimu sado hitara madok idama pardilana halang doau. Di dia matagamon tangihonon ni si pirauniau ninna si Musa. Tetapi ketika dia mau dipakai oleh Tuhan, ketika dia mau menjawab iya, ahamahatani debata tu si Musa dibidupi tu ayak sada di dok songonon. Alainin na Jehovah matu si Musa idama nunga hupa bakito gabe debatani si Raja Firaun. Ia siaron hahami gabe panurirang. Ketika Musa menjawab iya, Tuhan memberikan jaminan. Hupa bakito gabe debatani Raja Firaun. Bapak Ibu saudara-saudara, ini luar biasa ya. Ternyata ketika kita mau, ketika kita menjawab iya dengan seluruh hati kita, maka Tuhan memberikan kemampuan. Saya teringat kurang lebih 31 tahun yang lalu, saya ditugaskan ke Bengkulu, ke Provinsi Bengkulu. Duksaha tahu isi ahamedok. Saya umur 20 tuh. Saya kira saya mah fikar perdita tahun nanti. Saya masih umur 23 tahun. Bapak Ibu saudara-saudara, ternyata justru ketika kita mau menjawab ya, Tuhan memberikan kuasa, otoritas kepada kita. Kebetulan natuari kupabor hatami aka sekolah padita naing berpraktek mendapatkan keterampilan sesuai itu talenta nani halomohonna. Jadi salah satu mahasiswa bertanya begini, Pak, saya mau mengambil keterampilan pastoral counseling. Persoalan saya ketika saya mendengarkan keluhan jemaat, saya sering jadi menangis. Gebiunggu gua tangis, sian ruasi inna. Waduh benar mengalahkan ini. Jadi hudok kosongonon. Katakanlah dengan sejujurnya. Katakan kepada
warga jemaat itu, Amang, Inang, saya ikut terharu sampai meneteskan air mata mendengar cerita Amang dan Inang. Suku-suku Nabaduahon, bagaimana saya bisa mempastorali warga jemaat? Saya belum punya pengalaman. Saya yakin pengalaman mereka lebih tinggi. Kalau misalnya seorang orang tua, opung-opung bercerita, saya tidak punya pengalaman seperti pengalaman beliau. Lalu saya katakan begini, kamu datang ke sana bukan dengan teori-teori, bukan dengan pengetahuanmu, tapi dengan firman Tuhan. Disimaan non alamamu bahwa firman itu berkuasa. Ketika kamu menjawab, menolong pergumulan jemaat dengan firman Tuhan, di sanalah akan terbukti bahwa firman itu punya kuasa. Jadi suatu ngadok kita menolak tugas ia kamanginan. Pengalamanku tiki sekolah di adong guarna Central Luzon State University di Muñoz di Filipina. Lau mau tu kantin. Kubereng ak mahasiswa gencar bersaksi dibuat bibelna dibuat bukuna. Jadi dok matuan, sure. Do you know Jesus? I want to share with you about Jesus. Itadahodo Jesus, auneng pataridao to, paboto to, isi do Jesus. Jadi dok, I am a pastor from Lutheran Church from Indonesia. Oh, mau lihat main. Saya sangat terharu bagaimana generasi muda berani memberitakan atau bersaksi tentang Kristus. Di dia doinganamu bersaksi, hamu akaruas di huria. Hobar tu inganamu nai, hobar tu talentamu nai. Disima barita hok kamu, taringot tu Kristus. Lumobi tu hakayanak kamu, tu hakasudut nauposo. Ay didok nakining di surat Efesusi bahwa ternyata masih banyak generasi muda belum pernah mendengarkan Injil itu. Belum pernah. Alanyaha tudos desongon alus nisimu sanak kining. Saya tidak layak untuk itu Tuhan. Ini yang mau kita lihat. Tuhan memampukan melayakkan orang yang mau menjawab iya atas panggilan Tuhan. Adong ceritaku na paduahon songonon. Kebetulan aku sekolah negeri doau. Saya belajar statistik, ekonomi dan lain sebagainya. Jadi adong aku diceritahom mas songonon. Ada sebuah perusahaan sepatu dari Amerika mau merekrut atau menugaskan seorang manajer pemasaran ke Afrika. Jadi do ibana dangolo au bapak inna. Buasa mabir do au lau tu Afrika. Buasa mabir ho ayau kulitu botar hape di si birong inna. Mabir au balian non inna. Asa sitong na nasa olo do ate. Alai daripada dipecat lau may mana tu Afrika. Siani martelepon may mana. Sure, I am in Africa already. Dang lakku sipatu dison. Ay dang adong jolma marsipatu inna. Kaki ayam du sudiete. Itorido imana dang lakku sipatu dison. Ay dang adong jolma marsipatu. Jadi ahamedok kon direktur naon sian Amerika atong mula mau. Hutongos pe tiket. Jadi diutus wakil manajer bagian pemasaran. Dia semangat. Semangat dia, mau dia. Duksahat ibana di Afrika, di do ibana ma. Sure, it's wonderful. Luar biasa. Di sinilah pemasaran kita. Why, buasa. Aida ngadong do bejol ma marsipatu di son. Jadi antara tidak ada dan belum ada. Ahamain yokon itor hulea pegazim berlipat-lipat. Aitoho matutu
lakku masude sipatu tikka satu sipatu na pendek. Ate. Marsiajar mana sida marsipatu tikka. Aibua dak kiado pe di bereng sipatu na bagak. Itu. Jadi mertua mahamu ngehau marsipatu ate. Huriat itu hatta na hinaholongan. Ini yang mau kita lihat. Kita akan merasakan bahwa Allah itu pembebas. Kita akan melihat rahasia kuasa Tuhan ketika kita menjawab ya. Ahado didokon sayolo mahamu suruh aku. Ahamai dokon si Jeremia disodo au suruh maha. Damang dohot dainang nang naposabulong ni Huriata. Di tahun 2024 kita menjadi saksi Kristus. So tungadong namadok songo si Musa nahalang doaw. Manang na dangadok si patuku. Manang na dangadong bajuku na bagak. Manang dangadong jasu. Tidak ada alasan. Tuhan akan memperlengkapi semuanya itu. Di tengah-tengah kekurangan kita itulah Tuhan mau menyatakan bahwa Dia Allah yang luar biasa. Mulai sesi Abraham baru dinampakkan. Sekarang mau dinyatakan bahwa Allah kita itu Allah yang luar biasa. Tahun 2024 kita yakini adalah Tuhan mau menyatakan dalam setiap kehidupan kita bahwa Tuhan kita itu luar biasa. Mungkin ada persoalan kamang inang, mungkin akan tua-tua pergumulanmu dang raro dope rokap nitod di niakai anakkonmu. Doakanlah dan yakinlah. Alai moloro partadang unang lilei ate. Tersongon na sengaja may tiup-tiup hau ni sapu ate. Alay say dok dang rorok ni borukon na. Ia di patadahom ma nanaik parumain na. Pero amay itorin na di. Hape imana pini arroado. Ia Roma yang nakon na. Au karejo mau jo bapahin na. Sa dia gajim itorin na doati. Ay surat turna gabi direktura ti. Dimulai sa tingkat bawah do. Dan di tengah-tengah pergumulan kita itulah nyata bahwa Tuhan kita itu sun hinagogo. Apapun persoalanmu, apapun pergumulanmu, di tahun 2024 Minggu Epifanias hari ini Tuhan menyatakan siapa dirinya bagi kita dan kita akan semakin bersukacita. Itu yang harus kita yakini. Suatu ngadok kita merasa tahun 2020 tolu ngaringga sa umar minggu dangadong be masalahin na daong daksong ini. Tapi justru kita semakin dimampukan, semakin dikuatkan dalam menghadapi tantangan itu. Maka orang Kristen bukan orang yang tawar hati, tapi orang yang tangguh. Orang yang tangguh. Molo saya ceritahon no pengalamanku saya 8 tahun menjalani, mengelilingi setiap desa di Provinsi Bengkulu 8 tahun. Bukan waktu yang singkat. Saya sudah beberapa kali diminta untuk pindah dari sana, tapi saya katakan saya lihat dulu bukti bahwa Allah kita itu Allah yang luar biasa. Tahun ini gereja-gereja di Indonesia akan menghadapi tahun pemilihan umum. Orang Kristen harus menjadi berkat. Jangan abu-abu, ya. Orang Kristen harus menjadi garam. Harus menyatakan kepada dunia bahwa orang Kristen ditempatkan oleh Tuhan di negara kita ini menjadi berkat. Buadu carana kamanginang tahatahon ma dame dot hasitongan.
Molo adong napagalak-galak ko perbedaan. Iko barani do hita madok tokka. Buhay nang ngajarang jol maberani madok tokka te. Kalau pantang amang dang boy marbedai nita. Justru gabe doh hira pabeda-beda horate. La mudurho percuma doh margani bapa innati. Doh kita pabeda-beda on. Tapi bukti bahwa kita menjadi berkat di tengah-tengah bangsa ini, kita mendatangkan damai sejahtera. Mertua mahamu lahir di negara Indonesia yang kaya raya. Saya selalu katakan begitu. Indonesia ini negara yang kaya raya. Nah do dakkola batu ni mangga tubu, batu ni lotik petubu. Di bay subur ni negara tahu nanti. Subur sekali, luar biasa. Guru saya waktu kami belajar ekonomi, guru kami seorang profesor dari pengamat Bursa Efek Manila, didok Tuhami di kelas. Kami bisa hitung bagaimana ekspor Indonesia yang luar biasa. Luar biasa. Indonesia itu jika ditata dengan baik, secara adil dan makmur, maka Indonesia dangadong beruas ni huriana pogus. Di bahan ulini negarata, godang ni akka kekayaan alam Indonesia. Tu soma hita di jauh menjadi garam dan terang. Mergogo mahamu kamanginang, mergogo mahita saluhutna, karena Tuhan mau menampakkan kuasanya di tengah-tengah kehidupanmu, di tengah-tengah kehidupan kita. Molo olo hamu dipakai. Amin. Martang yang itu. Mau lihat mali Tuhan di batama nami. Sayolo mahami pakyommu. Mabaritahon guarmu nabadiai. Nakpe Tuhan mungkin songo simu sadohami dimulanai. Gudang kealasan nami. Alaidung didok ibana, dioloi ibana paret tami, dilehokodo ibana Tuhan, haguguon, kuaso, jaladang mahua, ala ni haguguon ni Raja Farao. Songoni manak kami Tuhan, meragam aka tantangan di ngolu nami. Alai marhite tantangan inaing berengon nami ma, hodo Tuhan si sobaon nami. Hodo Tuhan nasun hinagugu. Atau ngali Tuhan nunak paluas ganggu rohanami. Jangan biarkan kami tawar hati dalam kehidupan kami. Namun justru dalam pergumulan itulah kuasa-Mu nyata dalam setiap kehidupan kami. Berkati setiap umat-Mu, apapun pergumulan mereka Tuhan. Berikan hikmat bagi mereka untuk mengerti akan firman-Mu yang kami dengarkan hari ini. Berkati semua hamba-Mu di jemaat-Mu ini, Bapak Pendeta kami, Bapak dan Ibu Parhalado. Tuhan berikan kepada mereka hikmat sorgawi, kekuatan dan kesehatan untuk membimbing umat-Mu mengerti, mengenal Engkaulah Tuhan kami. Sehingga kami Tuhan boleh pulang dari bait-Mu yang kudus ini penuh dengan sukacita menjalani tahun baru tahun 2024. Terpujilah nama-Mu Tuhan melalui setiap kehidupan kami. Amin. Kita sambut firman Tuhan. Marhite buku Edeta nomor 210 sada. Tuhan Yesus si permahan. Tuhan Yesus si parmahan, au biru nado, Yesus ko ki horohaku saihu tonokuho, saihu tonokuho, saihu
Hatani di bata na manugunogo hita, pasahaton pilihan na dumenggat tu adu panay, na dipilit dosian poda to luaya sia 110 di doksongonon. Pasangap majahuba marhitis yan hamoraum mudoh marhitis yan patumonaan ni sadok pangomoanmu. Jadi marsipijot ma akasopom, jala sirnip tuak anggur akka pangilanganmu. Amin. Pasada marohatta martangiang pasahatto peliatta tu debata tapauduk marohatta. Ali debata amanami nadi banua gijang. Di parhatopot rohanami dosian uduk ni rohanami. Hodo mual ninasa uli basa nama uli utus. Di soku pasahatami do pilihan hama uli eteon nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu pilihan namion. Asa gabidala panidangion. Parsauran dohot ulaon asiniroha di huriamon. Bahen mangulunami gabi pilihan na hobar tulomoni roham.
Jala parsidohot parohok karajaommu, holong, hasitongan, dohot hadamiommu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todin, asa sa istoktong mandok mauliate tuho, di bagasan goar ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asirohamu Tuhan, tangihun pangiduan, lahu pasahat kami, Tuhan Aliyaman namin na di banua gijang, sa pinarbadia maguarmo, sa Roma harajaonmo, sa saot molomo ni Roham di banua tongaw songon na di banua gijang, lehom madihami sa darion hangoluas siapari, se samadosa nami song panisa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Una kami tugihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamudi bagasad dami, jala gabe ngolu na marpanidang iyon, jalo mapasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala say asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin.